Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi, monafersi ministri Armand Achaibersing, Centrale Bank governor Maurice Roemer nanga mofo-onderhandelaar fu Sranan na IMF Karel Eckhorst miti fu poti anu skrifi ondro letter of intent fu IMF. Soleki fa Karel Eckhorst ferteri, disi na wan pisi fu a pasi te den teki kowla batra grasi bril luku baka nanga fesi, ondro nanga loktu firi fasi smeri o fa a ben waka ibri dri mun ten. Granlanti e lasribi fu meki dresi de fu feni sosrefi atoso kan wroko soleki fa fiti. Presidenti Santokhi broko nyunsu 7 fu mart na nyunsukonferensi dati 20 miryun SRD lusu fu bai dresi, dan dresi klaper e dek moro furu fu den dresi di de fanowdu, wan driekwart so. Presidenti Chandrikapersad Santokhi wani fu wrokoman orga meki eksi ini onderhandel nanga onderhandelingsorgaan fu granlanti srefi. Moro srefi presidenti Santokhi wani fu si wantu project di granlanti wani fu sutu a saka, dati wani taki fu pai kmopo na begroting. Na a plekti fu granlanti fu hori baka gi libimakandra. Somen moni opo kba di bigi moro leki inflasi te yu poti sei na sei. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.